Moin mitnanner. Scheiße. Moin mitnanner. Wi fohrt vandaag Överkorn un wo dat so löppt, dat wiesen wi jo vandaag en bietje, ne? So. Ik hoop, ji köönt mi verstahn. Wenn neet, denn mutt ik dor so'n moi Text drunner maken. Un ja. Völ Spaaß bi disse Video. Un denn, ja, villicht segg ik noch an Enn Tschüss, villicht ok neet, villicht meld ik mi tüschendör mal weer. Harry Jasses neet. So, nu mutt ik aver bekennen. Oh, oh, oh. Dor will man eenmal filmen un mit disse olle komische Ding. Un denn geiht de ok noch stücken, ne? So 'ne Kacke. Aver ik repareer ok nich. Harry Jasses, ey. So, wi sehn uns foort weer bi't Ofkippen. Un mal kieken, of wi foort noch wieder maken köönt. Wiel dat kann nämlich wesen, dat Land en bietje to natt is. Kann he weer rünner? Bietje natt is noch, aver ja. Nützt ja nix, ne? Mutt ja op Land. So. Haken in Tee un wieder geiht. Goot foort. So, un wo man noch richtig dörschüllert warrt, dat wies ik ja nu. Ach so. Okay. Geiht noch, noch geiht. Aver dat schüllert een so richtig dör. Also, dor kummt man richtig bi verstahn. So, eerstmal een Gang wieder. So. Nu geiht weer un foort fangt dat weer an. Ik weet neet, of ji dat so sehn, dat dat ja ok hen un her wackelt. Jasses, vörhen, as ik hier för't eerste Mal henfohren bün. Junge, Junge. Dor was ik en Ticken to gau. Ja, dor bün ik bold mit Kopp an Deck geflogen. Ja, okay, so slimm was dat nu ok neet, aver na ja, so is dat, wenn man mit en Ooltrecker fohrt, de denn keen Federung hett, so richtig. Denn warrt man halt dörschüllert, ne? Kann ok mal heel moi wesen. Dat meen ik. Oh, Scheiße. Jasses! So, nu mutt ik jo weer utstellen, wiel nu geiht op Straat. So, falls ji jo fragen, also ik bün nu weer in Huus, ik stah nu, kann man ja sehn, ne, wiel sonst kunn ik ja neet mit de Hand irgendwat maken. Un ja, ik glööv, ik mutt kort sülvst opladen, aver dat kann ik ok wall, dat is gor keen Problem. Villicht kann ik dat irgendwie opnehmen, falls mi dat Stativ neet ut'nanner breken deit, ik versöök dat eenfach mal. Sobald ik in Auto of in Trecker sitt, heel slecht kieken kann. Ne, sonst is dat ja neet so, aver wenn ik in Auto oder in Trecker sitt oder irgendwie so wat, denn fangt dat an. Denn kann ik so tomaal heel slecht kieken. Deswegen mutt ik de Brill ophebben. Egentlich ok bi't Fernsehn kieken, aver ja. Nützt ja nix. Dat segg ik irgendwie faak, ne? Oh, he kummt weer. Ik kann jo dat ja wiesen. Sücht man överhaupt irgendwat? Mutt ik foort eerstmal wachten. Neet, dat wi uns foort in de Quere kamen, ne? Kiek, dor swemmen Aunten, dor swemmen Enten in'n Tief. Emke, ja, de köönt immer swemmen gahn, ne? Aver ja, so skarp bün ik ok neet, ik glööv, dor wull ik neet drin swemmen. So. Köönt ji nu wat sehn? Villicht. En grönen Punkt oder wat. So. Man mutt dorbi seggen, he hett en grotere Anhänger as ik, also mit Dübbelschotten. Un denn kann he natürlich ok en bietje mehr mitnehmen, aver he bruukt natürlich langer, üm de vull to maken, ne? Dat is ja logisch. Un falls ji jo fragen, worüm hier keen Musik löppt: Mien Radio is stück. So, mittlerweile sünd wi op en annern Stück. Gott, nee, dat kummt mi so bescheuert vör. Also, wenn ik nu Hoochdüütsch proot, denn höört sik dat irgendwie för mi richtig raar an. Aver ja. Ik will lever nütz nix seggen, aver ik laat dat lever. Sonst seggen de dormit: Du mit di nützt nix. Ne? Oh, un is so warm un ik hebb Latzbüxen an un de Schiev vörn geiht neet open. Oh, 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 so'n Schiet. Na ja. Ik bün ok bold dor. Kann jo dat mal wiesen, dor achtern, wo disse Bült is. Dor mutt ik hen. Un denn mutt ik dat Wark weer ofkippen un denn mutt ik weer na Huus henfahren. Denn mutt ik dor seker noch weer wat henbringen. Oder ok neet, dat weet ik neet. Un ja, hier mutt ik en bietje oppassen. Neet, dat wi vör den Deep fohren. Oder dat ik vör den Deep fohr. Denn, okay, ji kieken ja de Video an, also ik fohr ja praktisch mit op Trecker, ne? Dat is ja ok mal wat. Ja, un dor achtern is noch en Kolleeg mit sien John Deere. Johnny Hüpf. Bün ik egentlich neet so begeistert van de Treckers. Weet ik neet, ik mag de, eerstmal mag ik de neet so geern lieden. Oder wat heet neet geern lieden? Okay, de sehn neet slecht ut, aver irgendwie, wenn man dor van binnen in is, denn is dat so eng. Heff ik dat Geföhl. Also op de John Deere, op de ik mal satt, was dat so. Ja. Un nu bün ik ok weer dor, wo dat ofkippt warrt un so wat, dat hebbt wi al mal sehn. Aver ik kann jo dat natürlich geern noch mal wiesen. Un ik weet gor neet, ik hebb noch, oh jasse, ik hebb noch 18 Minuten. Un ik harr noch 42 Minuten noch. Oh, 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 hebbt wi Bült to snieden. So, nu mutt ik aver ophören to sabbeln. Sonst fohr ik so in de Bült rin. So, nu mutt ik en bietje vörfohren. Nu is dat Ding natürlich achtern noch. Wenn 't neet lopen sall, denn sall 't ok neet lopen. So, ik mutt de Hänger eerstmal weer dicht maken. So, alles schöön un goot hett doch mal en Enne. Oder wo seggt man dat ok noch? Op jeden Fall, ik mutt nu Middageten maken. Un vannamiddag geiht weer in Stall, aver ik glööv, wenn ik dat nu noch film un dor noch achtern dran hang, denn warrt dat vööls to lang un denn kiekt sik dat ja keen een mehr an. Un ja, Denn mal sehn, ne, wenn wi uns weer sehn. Bit annermal. Tschüss.